Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi bersama mekanik Hidayat Pol. Seperti biasa ya, hari ini saya akan memasang head 114 yang airnya muntah ya. Oke, lihat videonya. Semua sudah disiapkan, nanti tinggal memasangnya. Oke, semua gasket sudah dipasang guys ya. Kalau untuk dia sana itu cuma satu dia buka sudah lihat aja.
Oke guys, ini pemasangan sudah siap guys ya, tinggal isi air saja. Jadi terima kasih yang telah menonton video saya. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Kalau suka video ini, tolong dibagikan ke teman kalian. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.